Удмурт кыл тодонлэн туала ужпумъёсызлы сӥзем калык куспо конференци Валей Кельмаков сярысь доклад бордысен кутскиз. Уго Удмурт кун университетын ортчись ужрад та кылосбур тодосъя докторлы, профессорлы сӥземын. Валей Кельмаков туэ котырес лыдпуссэ 80 арессэ пусйиз. Удмурт но огъя финн-угор кылтодос удысын солэн нимыз бадӟым инты басьтэ. Валей Кельмаковичлы луыса азинскизы но юнмазы кыл тодонлэн ӧръёсыз: диалектология, грамматика, лексикология, удмурт кыллэсь историзэ эскерон. Дано доктор егит тодосчиосты будэтон бордын тырше. Великий учёный. Малы ке шуоно, солэн сомында ужъёсыз, сомында солэн книгаосыз, со удмурт кылэз быдэс системазэ усьтӥз, шуыны луоз. И со, малы со озьы быгатӥз, малы ке шуоно, со уй но нунал но тырше, и со укмыс кылэз тодэ, со полиглот. Я много раз уже цитировал его, особенно одну статью из 1975 года. Это «Спаренные глаголы в удмуртском языке на материале кукморского диалекта». До сих пор это единственная статья в этой области, которая так глубоко разработала эту тему. Валей Кельмаков та дыре выль книга бордын ужа. Нырысетӥ томез печатламын ини, сӥземын со Борис Гавриловлы. Нош матысь толэзе тодосъя бичетлэн кыкетӥ томеныз тодматскыны луоз ини. Со поттӥз, понна бадӟым уж лэсьтӥз. Самой нырысьсэ удмурт фольклор текстъёсыз удмурт но ӟуч кылын поттӥз. Самой нырысьсэ 1880-тӥ арын. Сое тросэз уг тодо. Мон сое тодӥсько, мон сразу тодӥсько, и сое мынам тодмо кареме поттӥз, и именно солы сӥземын вал таиз нырысетӥез книга. Солы отысь текстъёслэн кылзылы сӥземын луоз. Таиз, тӥни таиз. Кыкетӥез, куинетӥез и мукетъёсыз. Калык куспо конференци кык нунал мыноз. Татчы онлайн амалэн кунгож сьӧрысь тодосчиос но пырисько. Ужрадын пӧртэм секциос ужало. Сӥземын соос кыллы, солэн азинскемезлы. Кыӵе туннэ нуналлы кылэз эскеронын валтӥсь юанъёс кылемын, кыӵе юанъёс калыклы тунсыко луо, но, шуом, кылэз азинтон понна кыӵе ужпумъёс пуктӥськыны быгато тодосчиос азьын. Чапак со юанъёс ик шараясько котькуд тодослыко конференциын. Конференциын шараям вань докладъёсъя, эскерон ужъёсъя бӧрысь бичет поттэмын луоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Особую заботу Валерий